Cyn i unrhyw robot adael y ffatri, mae'n bwysig gwybod beth yw eu pwysau a'i taldra. Fedri di helpu? Rhagorol. Gwych. Ffantastig. Bendigedig. Rhaid gorffen gweithgaredd i gael darn o robot. Yna, dewisa darn o robot fydd i'w weld yn y lobi. Dyma ble mae robotiaid yn cael ei bwyd. Gosod yr arian cywir yn y peiriant i brynu'r eitemau. I gael yr arian nôl i ddechrau eto, gwasgwch ar y botwm sy'n dweud dechrau eto. Arbennig. Gwych. Ffantastig. Rhagorol.